Kukuryku! Kwa, kwa, śniła mi się. Nie odkłoniła się? No to oburzające. I nie także wielka dama kwoka. Gę, gę. Niech no tylko spotkam ją na łące. Obaczę, kto na kogo popatrzy z wysoka. My, gęsi, też potrafimy spoglądać hardo. I gdyby z urodzenia choć była pulardą. Ale gdzie? Zwykła kura. Znałam się z jej matką. O, kiedy jeszcze wodziła mojej cioci statko. Tak, matka była nianką, a dziś pani córka. Arystokrację udaje podwórka. Gul, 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 przewróciła się w łebku. A słyszały kumy, jakie to jej synalek ma posiąść rozumy? Co? Czupurek? Czupurek. To gamoń. Pomówek. Ma podobno się uczyć zagranicznych słówek. Tak, tak, słyszycie? Kogut. Kogutem będziesz przez całe życie. Kuku! Ryku! To znamy! Piosenka jak świat stara! O nowy repertuar niech się pan postara! Piałeś! Piałeś znów! Koko! Też na śpiewy pora. Czy nie masz w sobie ambicji artysty, tenora? Czy po podwórkach jeszcze śpiewać ci wypada? Koko! A ja nie sądzę. Ot, byłabym rada, gdybyś za dobrą garzę w operze warszawskiej od czasu do czasu zbierał oklaski. Ale piać byle komu na byle śmietniku. Koko! Nie zagaduj mój ty kukuryku, bo nareszcie odrzucić muszę względy wszelkie. Koko! Co to jest? Każdy macie za hetkę pętelkę. Koko! Wszyscy! A spójrz, jak krytyka traktuje innych. Od choćby słowika. Chwali, podziwia, wciąż nim zachwycona. Choć Boże święty, ani to ogona porządnego nie nosi ni śladu grzebienia. Koko. Nie, gadanie. To faktu nie zmienia. Można ślicznie trelować, brać cis jak najwyżej. Kto sam się nie szanuje, tego świat poniży. A ty się nie szanujesz. Nic nie masz ambicji. Nawet dziś, w naszej nowej zupełnie pozycji. Koko. Czyś spadł z nieba? W całej wsi odmiana. Spójrz, jak bogaczka wiejska dziś chodzi ubrana. Dawniej łaziła bosa, niechlujna. Dziś proszę, gdy do obory idzie, nakłada kalosze. Aż z Warszawy sprowadza gipiury, ażury. W manikur jej co tydzień obrzyna pazury. Jest pierwszą we wsi, powiesz. Więc posłuchaj tylko, jakiej rozmowy świadkiem byłam tu przed chwilką. Chciała letniczka kupić od gosposi kurcze. Gdy cenę usłyszała, chwyciły ją kurcze. Ohoho, zawołała, to cena galanta. Dawniej za to mogłam mieć złotego bażanta. A pamiętasz, jak hrabstwo cenili bażanty? Największe to podwórka były eleganty. Sam widzisz, kura już nie to, co dawniej. Wobec tego, mój drogi, nie bądźmy zabawni. Skoro bogaczka wiejska ma dziedziczki fochy, to i nam wypada wziąć ton wyższy trochę. Koko. No i cóż z tego, żem nigdy nie widziała bażanta złotego? Studzienny żuraw także żurawia nie widział, a jednak się postawił i dostał ten przydział. Ty masz na to naturę za mało poważną. Kogutem się uląkłeś, kogutem cię zarżną. A
Ale pozwól, że synka naszego Czupurka edukacją ustroje w szlachetniejsze piórka. Od tygodnia co dzień ma lekcje z panną Sroką. Tylko ty się nie wtrącaj, rozumiesz? Ko-ko. Mama zła. Tatuś też dostał za swoją konserwę. Ześbywa to jej z oczu, bo też co oberwę. Jak ty wyglądasz? Gdzieś splamiło strogi. Co ja z tym Wisusem cierpię, Boże drogi? Zaledwie tatko sprawił mu nowy ogonek. A już kuparkiem świeci bez żadnych osłonek, bo kaczki wyskubały. Kaczki wyskubały, wyskubały mu kaczki. To twój rozum cały? Ile razy ci mówić, komilfo kurczaczek? Nie powinien się bawić w towarzystwie kaczek. Po co ty się wiecznie zadajesz z tą kołotą? Czego tam się nauczysz? Czego? Łazić w błoto. A ty czego tu? Z polecenia Sroki. Przepowiedzieć z Czupurkiem mam bażancie skoki. Ty przybłędną? Ja pani. Nie, to niesłychane. Ja pypcia na języku chyba dziś dostanę. Czy podobna by taki podrzutek, żebraczka, śmiała mieć więcej talentu od mego synaczka? Zmykaj precz! Ki, ki, ki. Ach, dobrze, że cię widzę, moja panno Sroko. Czy myślisz i tę smerdę uczynić bażantką? Tego sobie nie życzę, panno guwernantko. Ależ nie, pani Kwoko, nie porozumienie, lecz że koedukację stosuję i cenię. A może chcesz mi powiedzieć, że ta żebraczka ma więcej uzdolnienia od mego synaczka? Nie, ale z pachką uczniów łatwiejsza robota. Spójrz sama. Dzieci! Proszę, bażant tchota. Podstawiła mu nogę. Ależ pani matko! Nie! To ja się przewróciłem. Bo tu jest za gładko. Nie lubię tych łamańców. Wolę pójść za stajnię. I tam sobie na gnoju poskakać zwyczajnie. We, Czupurku! Cicho bądź, smarkaczu! A ty precz! Odchodzę. Ki, ki, ki! Och, zostań! Jestem. Ten popis, o, zawiódł mnie srodze. Bardzo małe postępy robi mój Czupurek. Cierpliwości. Dziób, jaki był, tak został. Ten sam kolor piórek. A ogon ma wiecznie przez kaczki wyskubany. Jego łysy kuperek wygląda okropnie. Może jaki siei bofłos celu tutaj dopnie. Powoli, pani matko. Synek zmieni postać. Muszę tylko wcześniej to i owo dostać. La Boga, toć wam dałam już cały węzełek. Schozumcie, trza do stroju różnych świecidełek. Jakich znowu przydałby się nam pierścień z pechełką, trochę paciorków? Kogo chowasz, kiełko? Mała! Chodź! Pogrzeb dokoła śmietniska. Widziałam, dużo paciorków tam błyska. A my idziemy na lekcję, proszę. Nie chce mi się! A to co znów takiego? Ja ci dam urwi się! Czego tam szukasz, mała? Kazała mi kurka znaleźć klejnoty do stroju Czupurka. Bo ty nie wiesz,
wiesz, czupurek ma bażantem zostać. Co? Ten kurak wyskubany. A kurak ma postać na bażanta. Nie wierzysz? A kwoka pewna, że jej się uda. Nie spuszcza go z oka i ze srogą wraz uczy. Bażanciego szyku. A on jej po dawnemu drze się kukuryku. Znam się na tym. Widziałem już takie obrazki. Nie wiedzą, że bażantem trzeba być z Bożej łaski. Mieć kształt smukły, gest zwinny, ogon niby szpana. Żadna tego kurakom nauka nie nada. A skąd by wziął czupurek taki wachlarz złoty, jaki bażant rozkłada, gdy idzie w zaloty? Bażantem trzeba się urodzić już gotowym. Tak samo jak poetą lub wyżłem prasowym. Toś ty widział bażanty? Hał, hał, dziecko. Czym ja widział? Dziś wrażenie robię, kundla, ale wiedz, że ja się w pałacu uląkłem. Tak? W hrabiowskim pałacu. Czy widzisz te drzewa za płotem? Krowy się tam pędzi. No tak, wiem o tym. Ale kiedyś... Hał, hał. Park ten był rozległy. Śród drzew starych aleje ocienione biegły, a na końcu stał pałac. Piękny, murowany. A wesoło było, jasno. Na ziemi dywany z kwiatów, a motylkowie latali leciuchni. I pachniało. Ach, jak pachniało. Lepiej niż w kuchni. A towarzystwo było, ha, ha, pierwszej klasy. Wyżły, harty i jamniki najświetniejszej rasy. Angielski żokej na złotych cholewach. Papuga z łbem czerwonym łaziła po drzewach. Był z guzami złotymi muszy. Oswojony aleją, pawie wlokły swe ogony. Był hrabia w pantalonach. Dwa czarne łabędzie, uczona małpa. A dalej na grzędzie w osobnym ogrodzeniu złociste bażanty. Ach, nieraz je odwiedzałem. Stary Kalasanty był wtedy bażanciarzem. Mój przyjaciel szczery zawsze dawał mi cukier, bo kochał pantery. Ach, na wspomnienie tych czasów aż mnie szal ogarnia. Pomyśleć, że dzisiaj wszystko to w ruinie. Do parku chłopi pędzą, kozy, owce, świnie, oranżeria rozbita w gruzach bażanciarnia. Cóż się stało? Przyszli do parku żołnierze i na kołach żelazne przyciągnęli zwierzę, które z miejsca straszna ogarnęła chódź. Zaczęło strasznie głośno parskać, ogniem pluć. No, więc się pałac rozleciał. Murzyn umknął wściekły. Hrabiego cztery konie gdzieś w pudle powlekły. Patrzą, a tu nieżywa małpa z drzewa zlata. Był koniec świata. Dziś już nie ma pałacu. Wszystko rozgromiono. W ruinach sam zostałem. A z papugą czerwoną. Z czarnych łabędzi Niemiec porobił pół gęski. Na domiar klęski jamniki zdegradował na pieczeń zajęczą. A z bażantami? A z bażantami nie wiem, co się dzieje. Lecz mam nadzieję, że kogoś z tego rodu obaczymy z czasem, bo gdym ostatnio biegł lasem, mignął mi między drzewami jak szabla stalowa. Złocisty ogon. A, widać, ktoś w lasach się chowa. Tęskno ci. Tęskno. A powiedz, Brytanie, czy w bażanciarni bardzo stroiły się panie? Jakie nosiły suknie? Hał, hał, o ile pomnę, stroje pań bażantek były bure, skromne, ale za to nadzwyczaj zręcznie przykrojone. A ty, zdaje się, wyglądasz trochę tak jak one. Ja? Toć w kurniczku śmieją się dziś ze mnie. Nazywają przybłędą, odmieńcem. Daremnie. Prześladują, bo ich wszystkich złości, że masz wrodzonej więcej szlachetności. A lepszej rasy być musisz. To wiejskie kundysy i na mnie wołają,
Żem szczerbaty, żem łysy, a przecież jestem pomter po matce i ojcu. Szczęśliwyś. Nie nocujesz z kurakami w końcu. Ach, trudno ci opisać, jak mi tam źle z nimi. Zawadzam im na grzędzie, zawadzam na ziemi. Gdzie siądę, gdzie przystanę, wszędzie dokuczają. A kwoka mnie nazywa podrzucone jajo. O, biedna sierotko. Dzięki ci za dobre słowo. Z tobą jedynym zabawić się mogę rozmową. Niestety, muszę odejść. Bądźcie piesku zdrowi. Trzeba dalej klejnotów szukać czupurkowi. Prędkoż to bażantem ten kurak zostanie? Choć tępy, ale puty powtarzać będę, aż się przyzwyczai. Stosuję wszystkie najnowsze systemy. Umykajmy! Falskiego! Bechlika! Hebla! Poglądową! Oj! Do włoskiej przyjdziemy stopniowo. A teraz wam dalkoza pokażę, kogucik. Czupuchek! Czupuchek! Czupuchek, poszedł tutaj! A to smarkacz, to łuchwis, znów mi z lekcji uciekł. Szakłak! To tak robią grzeczne koguciki! Czupuchek, poszedł tutaj! Zaraz! Kiki! O, ambicjo! Dziwne płatasz psoty. Raz mądrości jesteś matką, to znowu głupoty. A pies, co już z niejednej kaszy jadł miski, wie, jak w tym względzie człek bydlęciu bliski. Aby wykpić tej kury pomysły szalone, wynajdźmy czupurkowi odpowiednią żonę. Witaj, śpiewaku! Powinszować syna! Bażantem ponno odtąd być zaczyna. Dziś, kiedy chamstwo ogarnia świat cały, dążenie słuszne, godne pochwały. A gdzie te stare, dobre obyczaje? Gdzie pałacowe liberie, lokaje, kamerdynery, żokeje, foryśle, dworskie frajliny. A zdaje mi się, że nikt nie myśli o wyższej kulturze. Przeto własnym doświadczeniem służę, bo jako pies dworski z dziada pradziada wiem, co wypada, a co nie wypada. Mogę pokazać, jak składać wizyty, by się obracać wśród bydła elity, jak ćwiczyć fiksy, fajfy i pokery, by oszlifował synek swe maniery. A gdy posiądzie, że tak powiem, glans ów, łatwo uchronim go od mezaliansów. Ko? Mezalians? Nie wiesz, co to znaczy? To wielki nie tak. Świat prędzej zapomni, że ktoś ci dał w łeb. Klubowe afery, niż wzięcie żony z niewłaściwej sfery. Gdy się wilk stary w owieczce zakocha, a lisa babi kąska nas płocha,
Zaraz kolizje wynikają, stąd oburzony Tulemont. Więc pomnij, ojcze, jeśli twe chłopie ma żyć istotnie na bażanciej stopie, wśród high life'u czuć się dobrze, to... No to trzeba mu sprawić żonę, komilfo. Ko. Dla czupurka. Świetnego rodu jest w tych stronach córka. Za dawnych czasów graf zwał ją Agnieszka. W ruinach zamku jeszcze dotąd mieszka. Gada to z ludzka? To ptasim szczebiotem? Suknia jej błyszczy purpurą, złotem. No, chociaż nie młoda, ale pełna szyku. Mogę ją swatać. Chcesz? No mów. Kukuryku! Kwa, kwa! Słyszałam! Pies mówił przy błędzie, że z czupurka nic nie będzie. Wciąż powtarzam, całkiem zła metoda. Sroka nie umie uczyć, tylko czasu szkoda. Kę, uczeń winien. Kwa! I my dziś w cenie. A czy to kwa zmieniło moje urodzenie? Byłam kaczką i jestem. Będzie z moją córką. Gę, ja owszem, uznaję renesans podwórka. Tylko, że takie kulturalne skoki, nie dla kwoki. Co innego my, gęsi, znane z inteligencji. Oglądałam przez lupę kuperek czupurka. Gol. Ani śladu tam złotego piórka. Kwa. Obraza boska. Grzeszny ten, co zmienia niezbadane wyroki, kwa. Przeznaczenia. Wśród kaczek przekonania odwieczne panują, że czym się urodziłeś, tym cię ugotują. Gul. Kwa. Była raz pewna świnia. Też zarozumiała, co na odyńca prosie kierowała. Warchlak był rezolutny, zdrowy, w karku tęgi. I co wynikło z tej całej mitręgi? Nic, bo przyszła Wielkanoc i radę nie radę prosie wykierowano. Ale na ruladę! Kwa. Los ukarał świnie i boję się, że kwa, kwoki też kara nie minie. No bo kto wie, czy razem z grzeszną kurką nie będzie ukarane i całe podwórko? Znamy takie wypadki, więc sądzę, że my same musimy poskromić jej żądzę. Trzeba kwoce oświadczyć, że my... Kukuryku! Idą tu! Jaki tupet słać w jego krzyku! Gul. Kwa, witamy. Słyszałam, krytykują mnie tu wszystkie damy. Nie, ja tylko powtarzam, że metodę lichą panna Sroka stosuje. Ko. Ty cicho. Słyszałam, ktoś tu mówił, że mój syn zatępy i dlatego zbyt małe on robi postępy. Gę. Ko. Cicho. Dochodzą mnie głosy, że kto się wyląkł bosy, ma zawsze być bosy. Kwa, za pozwoleniem. Przepraszam, sąsiadko. Zdrożałam też, a przecież jestem demokratką. Czy mam przeczyć, że odtąd z całego podwórza jest mi najmilsza? Jak dawniej. Kałuża? Trudno. Widać nie dla kaczek postępu smaczek. Brak wam lotności. Brak wam tej tęsknoty, co nas, kury, unosi na grzędy, na płoty i do wyższego każe piąć się stanowiska. Ko! Nie przerywaj! Wiem, że zawiść niska krytykujemy plany.
zamiary ośmiesza. Tak zawsze z pionierami postępuje Rzesza. Więc puszczam mimo uszu wszystkie te przytyki. Ko, ko, ko! Cicho! Los zadrwił z krytyki wcześniej, niżeli sądziłam. Kwa? Mój czupurek nie weźmie sobie żony z końców ni komórek. Żeni się. Tak, sąsiadki. Mam dla niego żonę taką, jaką powinno mieć ptasze uczone. Ptaszka świetnie upierzona. Cudzoziemka. Wykształcona. Włada językami pięknie. Spójrz no na indyczkę. Wnet zazdrości pęknie. Na hrabskim dworze zwano ją Agnieszka. W zamku ruina dotąd stale mieszka. By waszej ciekawości nie męczyć zbyt długo, powiem krótko. Czupurek żeni się z papugą. Takie są nowiny. Jutro proszę w ruiny przyjść na zaręczyny. Ból. Kefa. Pamiętaj, maniery masz mieć salonowe. Nie dłubać palcem w nosie. Nie drapać się w głowę. Nie wierzgaj tak, co to jest. Chodzić nie mogę. Ta miotła. Złoty ogon. Wciąż wali mnie w nogę. Mała! Bądź paziem. Nieś ogon, tylko bądź ostrożna. Ani szarpać nie można, ani wlec nie można. A ty nie zapominaj. Arię z Kikiriki zaśpiewasz tylko na prośbę publiki. Powinieneś się drożyć. Tego świat nie gani. Artystę lekceważą, jeśli jest za tani. Tylko niech panna dobrze czupurka pilnuje. Czy pamięta? Raz jeszcze przeegzaminuje. Czubuchko! Pokaż mamie ukłon salonowy. Ojej, znowu się kłaniać. Zawracanie głowy. Smarkaczo! Ukłon! Ojcze, przemówże ty. Czupurek! Czupurek! Co to? Ucik? No ucik! Czego jeszcze stoicie? Wielkie nieba, toć go gonić trzeba! Pamiętam tę stronę. Tu się wyląk z jajka. Tu minęło dzieciństwo jak urocza bajka. Tu mą przyszłość stroiły nadzieje, mamigła. Tu mnie matka pod słabe swe tuliła skrzydła. Gdzie żeście i sklęctwa, czas niepowrotny? Czy prócz ułud dziecięcych jest szczęście istotne? Hał, hał, kogo widzę? Złocisty ważancie, wróciliście, jesteście. Tutaj już zostańcie. Zostałbym. Gdyby mogły wrócić dawne czasy. Lecz nie wrócą.
Dlatego wolę puszczę, knieje lasy. Tam przynajmniej powracam do życia natury. Mów, co z rodziną, co z braćmi? Zajrzy je który? Bolesne wspomnienie odświeżysz, zaiste. Cała nasza rodzina poszła na pieczyste. I gdyby chociaż słoninką mnie naszpikowano, suto masłem polano, z łebkami podano. Bez wstydu by odeszli, moi drodzy zmarli. Ale gdzie ich moskale po chamsku pożarli? Przyznaję, to straszne. Sieroctwo mniej boli, gdy świat nie szczędzi bliskim naszym aureoli. Więcej się ty samotny. Sam jeden, mój stary. I szukasz? Powiem krótko. Szukam sobie pary. Przeczucie mnie przywiodło niewytłumaczone, że tutaj właśnie znajdę odpowiednią żonę. Tutaj? Wątpię. Ależ, piesku, dziś pono, jak słyszę, mają przybyć do zamku różne noworysze, kaczki, gęsi, indyczki, no sam cymę z podwórka. Zdarza się, że do matki niepodobna córka. Zwłaszcza jeśli posażna. Nie. A jeśli tłusta? Być może dzisiaj bażantom zmieniły się gusta. Widzę, że stary piesku żywisz uprzedzenia. Kto chce iść z duchem czasu, ust niekiedy zmienia. Więc nie gardźmy podwórkiem, odrzućmy przesądy. Chciałbym wejść im w dzisiejszych kurników bomondy. Nowe pokolenie. Do wszystkiego zdolne. Baw się. Ja tymczasem w bufecie coś gorę. Kwa, kwa! A z kim mam przyjemność? Jestem bażant złoty. Czupurek? Czy podobno? Nie no, powiedz, że kto ty? Bażant mówię. Doprawdy? No chyba wzrok mnie myli. Kwa. A z mamy twej tak wszyscy drwili. Z czuburka powiadali, nigdy nic nie będzie. Ja jedna powtarzałam. Pani chyba w błędzie. W błędzie? Niech mnie oskubią żywcem, jeśli kłamie. Ja jedna przyznawałam rację twojej mamie. Mówiłam, jak się kwoka uprze, małemu złoty ogon wyrośnie na kuprze. Kwok? Kwa, przepraszam, że tak familiarnie nazywam twoją mamę. Wspólną wylęgarnię piskląt ongimiałyśmy. Przyjaciółki stare. Aleś się zmienił. Nie no, chyba za karę taki piękny kawaler, taki bażant złoty. Dziś do starej papugi przybywa w zaloty. Powiem ci pod sekretem, mówiono mi gdzieś ci, że ona ma z okładem lat już 140. To za stara. A przy tym niech mi bażant wierzy, jej przeszłość do najlepszych wcale nie należy. Więc żenić się... Nie myślę. No, kwa, nie chcesz? O, a przecie mamy tu dziś bankiet. I na tym bankiecie, kwa, zaręczysz się... Z papugą? Oto rzecz ułożona. Ten fest cały dla ciebie tylko robi ona. Próżny trud. O, jakże? Toć swata pies Murat. I musisz się ożenić z papugą? Akurat! Kwa, kwa!
go widziały? Kogo? No Czupurka! Wspaniały! Wspaniały! Gęgę? Istotnie? No, na własnego oczy dopiero co widziałam. Powiadam, uroczy. Jakie barwy prześliczne, a jaki wyruchach zwinny. Mówię wam, tak się zmienił, no jakby zgoła inny. O, spójrzcie, właśnie idzie. Nadzwyczajna zmiana. Gęgę? Byłam przekonana i zawsze powtarzałam... Jak kłamać, to dzielnie. A kto kwakał, że kurczak pójdzie na patelnię? Kwakałam co innego. Kwakałam, że... Świnka miała niejaki zawód z racji swego synka. Moje panie, wiadomo, że każdą rzecz nową ogół zawsze ośmiesza, potępia surowo. O, to dziś nie pamiętacie, jakie to hałasy wywołały gosposi wysokie obcasy. Wszystkie sąsiadki drwiły, wszystkie z niej się śmiały, a dziś innych obcasów nie ma we wsi całej. Kubek w kubek to samo z edukacją dziadek. Ciekawa mi, jaki sroka pobrała z zadatek. Kwas z Czupurkiem taką pokazała sztukę, że może se policzyć dobrze za naukę. Ale czy panie wiecie, on nie chce papugi gór. Jakieś pono smugi dojrzał na jej przyszłości. Gór, taka sprawa? Mów, kochana kaczko, bo bardzo ciekawa. Już dawno pośród kaczek krążyły pogłoski, że ona... Jakiś mops hrabiowski. Tylko nie rozgadujcie, bo to tajemnica. Takich się wiadomości różno nie przemyca. Tymczasem wszyscy mówią, że Lampard był z psiaka. A dziś niby to matrona taka. Słowem swoją narzeczoną Baż odpuścił kantem. I ciekawe, co kwoka uczyni z tym fantem. Ot, małoż to panie, ot moja Jolanta. Girl, myś z indyczką chce żenić bażanta. Nie jestem zaślepiona, lecz przyznacie mi to. Gangulka będzie partią znakomitą. Jej gangulka? Skończona to gęś, moja pani. Tylko moja Jolanta z Czupurkiem. Dobrani! Chyba by stara kwoka oczu nie miała! Gdyby z pani córką syna żeniścią! Gęs! Cicho! Fakwa! Cicho! Nic się tutaj nie wskóra niepotrzebną pychą. Po co się kwa kłócić? Żadna z naszych córek nie zdobyła ogłady, jaką ma Czupurek. Niech je wprzód panna sroka wykształci troszeczkę, a potem sama kwoka rozstrzygnie tę sprzeczkę. Jestem pewna, taś, zdolna niesłychanie. Z Jolantą łatwe sroka będzie mieć zadanie. Gdy się sroka zabierze do mojej gęgusi, jej talent wyjątkowy sama uznać musi. Boś te wszystkie mu winien? Ko? Tak, twoja wina. Też ojciec, co nie umie upilnować syna. No to go teraz szukaj. Ko? Bo ja wiem, dokąd urwisk mógł już teraz zaleźć. Trzeba przeszukać zarośla i parku, i sadu. Śpiesz się, już nas widziała Arady Kakadu i zapewne ją dziwi. Jakie są powody, że jej się dotychczas nie przedstawił pan młody? Skandal! Toć będą z nas drwili. Już bal się dawno zaczął. Nie stój tak, nie tkać ani chwili.
zamiast szukać syna, chciałby do bufetu. A kuku! A kuku! Bonjour! Ach, papuga właśnie. Jeśli się zniemożenie, niech mnie piorun trzaśnie. Czym prędzej od zamiaru tego ją odwiedźmy. Wszak nie przybyłem szukać tutaj skarbiczmy. Pozwoli dobrodziejka, że mam cześć wyrażę. Bonjour! Jak widzę, francuska. Figlarze. Wierzajcie mi, papugo, jestem zachwycony, że wreszcie odwiedziłem te urocze strony. Strony świetnych tradycji, dziejowych pamiątek, a nadto dla bożąta rodzinny zakątek. Bonjour! Szukałem ciebie dawno już. A kuku? Tak, pani. Byliśmy sobie bliscy, choć wzajemnie znani. Wielem o tobie słyszał. Bonjour! Od babki. A kuku? Grałem jeszcze w koci łapki, gdy mówiła mi babka, ja już ledwo łażę, więc radzę ci z papugą poznać się. Figlarze! Idąc za radą babki, dziś ci się oddaję. Bonjour. Opiekę. Bonjour. Te gaje znałaś, gdym jeszcze malec był nieubierzony. Skoro szukam teraz młodej żony, myśl ty o mnie, papugo. Bonjour. Jak o wnuku. I wskaż, gdzie mam parzantki poszukać. Przepraszam. Prześliczna. Nic nie szybko psisko, że mogę tu spotkać i takie zjawisko. Tak nie widział przypadkiem złotego bażanta? Ja nim jestem. Do usług Simplicita Sancta. Tak? Nie. Jak to? Nie jestem? Przecież bażant złoty musi mieć... Co takiego? Świecidła. Klejnoty. Takie same, jak nosi pani Kwoki synek. Na łebku mieć powinien puszkę od sardynek. Na szyi rozmaite paciorki, perełki. Nie, tak nawet nie ma ryżowej miotełki. Miotełki? Takiej żółtej. A na co mu ona? Złoty bażant używa jej zamiast ogona, gdy piór żadnych nie widać tam nawet przez szkiełka. Potrzebna mu koniecznie ryżowa miotełka. Kto ci to opowiedział? Wie całe podwórze. Wszystko to objaśniła sroka pani górze. A co ty na podwórzu porabiasz, ptaszyno? Służę u pani Kwoki. Nie. Z tak słodką minką. Służysz. Niemożliwe. Ciebie na to szkoda. Pójdź ze mną w gniewie, lasy. Jesteś piękna, młoda. Ja? Piękna? Nie wiesz o tym. To wdzięku nie zmniejsza. Gęgłocha jest ładniejsza. Ta Stasia ładniejsza. A Jolanta? Gdzie jej tylko zajrzeć do kurniczka? Jolanta? Rodowita. Ohoho, indyczka. Jej tatuś, gdy się gniewa, krzyczy w niebo głosy. Ma z tyłu czarny wachlarz, a z przodu dwa nosy. To śliczny. Nie. Lecz zawsze piękniejszy ode mnie? Tego nie powiedziałam. Więc pójdź, porów cię mnie, takiej szukałem. Kiedy ja nie mogę? My dla siebie stworzeni. Gniazdko ci założę. Majaczyła mi w sercu zawsze postać taka. Proszę taka, pani Kwoka wysłała. Mam straszne kłopoty. Jakie? Nam, proszę ptaka, uciekł bażant złoty.
niby promień słoneczny rozjaśniła duszę. Czemuś odeszła. Znaleźć ją muszę. Kwa, kwa! Skoro nie chcesz papugi, to chodź na podwórko. Zaraz cię tam, bażancie, zapoznam z moją córką. Mojej córki nie chwalę. Powiem tylko skromnie, że Gękulka zupełnie jest podobna do mnie. To winszuje urody. Sam sprawdź, czy Jolanta nie sprosta wymagania złotego bażanta. O moim zaproszeniu nie zapomnisz przecie. Bażancie, jestem pewna, że do mnie przyjdziecie. Wszystkie trzy zaproszenia najchętniej przyjmuję. Wiem, że mi na podwórku szczęście oczekuje. Niech go gufia gęś wabi, niech indyczka kusi. Ja wolę szturm przypuścić do serca mamusi. A Czupurek tak postąpi, jak mu każe matka. Właśnie się zbliża dobra dla mnie gratka. Kwa, kwa! A pani Kwoka dopiero z podwórka? Czy nie widziała sąsiadka mojego Czupurka? Widziałam. Gdzie? Tutaj. Tutaj? No, tu. Winszuje. Synek się jako bażant świetnie prezentuje. Jakie piękne maniery, a jaki strój wspaniały. Twój triumf, pani Kwoko, wszystkieśmy uznały. A zresztą pozwolę sobie przypomnieć paniusi. Ja mówiłam, że bażant z Czupurka być musi. Tak, mówiłam. A jakże, choć inne kumoszki nie chciały temu dawać wiary ani troszki. A dziś, gdy Czupurek pokazał się ino, każda go matka żenić chce ze swą ptaszyną. Indyczka z Jolantą. Gęś z gąską. Ach, pani, gęś? Czyż bażant odpowiedni dla niej? Jolanta też. Na próżno są te wszystkie plany. Czupurek już jest słowem z papugą związany. Kwa, kwa, żadnym słowem. O? Wnet objaśnię. Otóż już widział się z papugą i kwa. Otóż godzinę z sobą rozmawiali. Oświadczył się. Oświadczył? Jej! Ale że się żenić z nią nie myśli wcale. Skandal! To urwis! A to ładny kawał! Bóg wie, gdzie go szukałeś, gdy on tu zostawał! Wszyscy go tu widzieli! Tylko własny ojciec, gdzie się syna Lobraza nie potrafił dociec! I co ja teraz zrobię? O, kwa! Ależ pani Kwoko! Całą sprawę do serca bierzesz za głęboko! Gdy Czupurek tej nie chce, to się znajdzie druga. Nie, dla bażanta jest tylko papuga. Czyż ta jedna jest tylko papuga na świecie? Jedna. W okolicy innej nie znajdziecie. A ja mówię swoje. Kwa, kwa, kwa. Oto na papugę taśta się wystroje. Można było bażantem uczynić kurczaczka, to dlaczego papugą nie ma zostać kaczka? Nie, też pomysł. Niech pani nie grymasi. Elegancka papuga będzie z mej taśtasi. Zwariowała. Tom na to szalone ekspensy miałaby bażantowi dać kaczkę za żonę? O nie, z papugą nasz syn ożenić się musi. Nie chcę żadnej Jolanty, taśtasi, gęgusi. Spotkasz się z papugą?
przeprosisz ją pięknie, dasz słowo, że Czupurek z nią do ślubu klęknie. Jako ojciec ty musisz załatwić tę sprawę. Ko? Tak, ty koniecznie. Ko? Ciekawe, dlaczego zawsze ja mam naprawiać twoje winy? Wszak cała ta awantura z twojej przyczyny. Zatem skoro się tylko papuga ukaże, krótko i węzłowato, powiesz jej... Figlarze! To ona! Węzłowatym smyku, prędzej! Bonjour! Kukureko! Bonjour! Kukureko! Miałam roboty od samego rana, ale nareszcie każda ptaszka jest ubrana. Będzie miał co podziwiać nasz bażant Czupurek. Dla Jolanty znalazłam kolorowy sznurek. Taśta się pięknie ozdobi. Czerwona podwiązka. Gwóźdź z pozłacanym łebkiem otrzyma gąska. Ach, wszystkie klejnotami podniosą swe wdzięki. Ja jedna tylko nie mam czym przybrać sukienki. Żeby choć jaki guzik, choćby jakie szkiełko. Jeszcze mnie praca czeka z tą żółtą miotełką, co służy Czupurkowi za ogon bażanci. Bo gdy się wyzłoci panicz, wybrylanci, w lokąco się miotełka tak krępuje kroki, że muszę mu za pazia być z rozkazu kwoki. Zaczepek, bo nie gorzej wyglądam nawet od indyczki. Jeszcze gdyby do tego mieć złote guziczki, byłoby wybornie. Poszukajmy jeszcze. Na samym czubku sobie guziczek umieszczę, żeby z daleka błyszczał. Moi, ta przybłęda też się dzisiaj stroi. Niesłychanie! Gę, gę! Gul, gul, gul. Podrzutek! Dla innych to nie miała takich srebrnych tutek. I jedną tylko znalazła. Gę, gę! Dla siebie! No, kwa, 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 kwa. Umiesz w potrzebie coś ładnego wyszukać? Myśli, że przygasz tym dzień mojej Jolanty. Gęgulki! O, taś, tasi! Gęgęs! A żeby ją odeszły zachcianki niezdrowe, ten oto szary łachman niech włoży na głowę. Musiało to być jakieś nieporozumienie. Nasz Czupurek doskonale wie, jak papugę szanuje i ceni i zaklina się na wszystkie świętości, że najmniejszej jej nie chciał sprawić przykrości. Zresztą miał już rozmowę z ojcem. Ko, ko, ko! Serio,
więc do porządku można przejść nad tą materią. Pozor! Kogucie, bądź jej ojcem. Kol! Ja będę matką. Opójdź w objęcia, moje drogie dziecię. Samotna już nie będziesz na tym Bożym świecie. A kuku! A teraz narzeczonego papudze pokażę. Lecz przedtem spiszmy intercyzę. Figlarze! Uważasz, co za dowcip? Ko-ko-ko! Szelmutka! Lecz róbmy intercyzę. Będzie sprawa krótka. Złoty bażant otrzyma, prócz grzędy w górniku, serwitut hipotecznie pewny na śmietniku, dający sam przez się niezłe utrzymanie. Nie wszystko, bo oprócz tego złoty bażant dostanie dwie miarki pośladu, którymi się podzieli za rondę kakadu. Teraz pozwól, wyliczę ci główne klejnoty, które otrzyma od nas w posagu bażant złoty. Kawałek szkła od lampy, pierścionek miedziany, ucho od kubka, koral z porcelany i wreszcie, czego zazdroszczą nam dziś wszystkie ptaszki, z pasty do butów dwie prawdziwe blaszki. Powiedz, nie jest tak? Ko, ko, ko. To ze strony syna, ze strony panny młodej wpiszemy ruina. Papug dobra dziedziczny od popiela księcia. Starczy wam ten majątek aż do zarżnięcia. Teraz pozwól, córko, spełnię obowiązek matczy. Sprowadzę tu czupurka, niech ci się oświadczy. Tymczasem ty, kogucie, zabaw ją rozmową. Tylko pamiętaj, synową trzeba salonowo. O, o, o. O. Bonjour! Bonjour! A kuku! Figlarze! Tęsknoto moja, serce żrące kruku, jakże mnie dręczysz od samego ranka. Błądzę i szukam, gdzie moja wybranka, co rozjaśniła słońcem duszę całą, skoro ją tylko me oko ujrzało. Przybyłem tu w nadziei radosnej, że ją zobaczę, lecz chodzę żałosny. Nigdzie jej nie ma, nie ma ani śladu. Bonjour! A Radeka Kadu. On? Czego sobie życzy? Ko, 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 ko! To niewiele, lecz z kim mam przyjemność spytać się o śmielę? A kuku! Kokoreko! Kokoreko! Co to? Na co tyle krzyku? Kokoreko! Panno Arade Kakadu! Co to znaczy? Ktoś ty? Koko! Jeszcze kto zobaczy? Jestem bażant złoty. Ko, ko, ko. Bażant złoty? Nie, mierzysz zbyt wysoko. Bażantem jest czupurek. Czupurek? Tak, panie. Specjalne mu w tym względzie dałam wychowanie. O, właśnie się zbliża. Pozwól, moje dziecko. Z godności twej chciano cię ograbić, zdradziecko. Figlarz! Figlarz! Oto bażant. Ależ moja pani, niech się żeni z papugą, akurat dobrani. A kuku! Więc ten ptak wspaniały to wcale nie czupurek. A wyście go brały. Darmoście pani Kwoko nauką go truli. Takiemu bażantowi nie dam mej gęguli. A nie mówiłam, że kwoka będzie w ambarasie? Tobie najchętniej dam moją taśtasię. Chyba odpowiedniejsza jest gęś dla bażanta. Pamiętasz, ile wdzięku ma
przyznaję, że córeczki piękne i sawantki, lecz ani jednej nie widzę bażantki. Jednak w sercu przeczucie jakieś noszę wieszcze, że jest na tym podwórku jedna panna jeszcze. Wszystkie panny poznałeś. Więcej u nas nie ma. Przepraszam. Dwa? Wiem o czwartej. Poza tymi trzema. Jest. Jest moja najmilsza. Jest moja jedyna. Co? Ta znajda? Podrzutek! Sługa mego syna! Nie dziwcie się. Nie gorszcie. Niech pamięta ptactwo, że nie wszystko dać może paskarskie bogactwo. I chociażby was na rynku ceniono wysoko, kaczka zostanie kaczką. Kwa! Kwoka będzie kwoką. Ko! Gdy natrafiasz miną gęstą lub zakładasz cudze piórka, to się stajesz bardzo często pośmiewiskiem dla podwórka. Więc posłuchaj, przyjacielu, jest to bardzo śliska droga. Jeśli pragnie ktoś do celu, łatwo dojść na cudzych nogach. Gdy bażantem się kreuje, kurczak zanim w to uwierzy, lepiej wpierw niech popróbuje być kogutem jak należy. Gdy wrócicie już do domu z pracy, szkoły i podwórek, spójrzcie czasem, czy tam komu nie pokaże się czupurek. Bo czupurku wciąż nie mało, każdy śni o wyższej grzędzie. Jeśli tylko by się dało, to ministrem nawet będzie. Gdy nie zbraknie mu zapału, to nie szczędząc starań wielu, wykreuje się pomału twoim szefem, przyjacielu. Uważajcie więc, kochani, bo pod hasłem demokracji zostaniemy zadziobani dla czupurczych marnych racji. Zostaniemy zadziobani dla tych marnych racji.